Woto mere ki joro kit eni kit ma kiwaco kwede ni so eni dong wabilwongone ni part 2 because of the technical error ma otimme onongo wao ka ma tye ka waco ni Okot John Amos bino cwalo genga Moses Atigo court kun en timo accusing genga for defamation and then non compliance with parliamentary elections as per the provision of the electoral commission and then gine bribery of the voters meno ga ma Okot John Amos ocwalo macalo allegations eno i kom ogeya Maurice Latigo. Ka ce wadok waneno kono waneno Gin mukene ma dong waneno walwongo ni kor tyen okot Jon Amos. Kor tyen okot Jon Amos kono pe lamba dano madwong pe romo ngeyone ento kor tyen okot Jon Amos pe lam. Me namba acel i nino pyeraryo me dwe me aparacel mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye adek ladit okot Jon Amos Okubbe ki lutedero kun cito cwako kor lutedero i kare ma telle tye matek i kabedo ma kilwongo ni Lapono Sub County i Agago District ma National Forestry Authority onongo tye ka telle ki lutedero kun en cwako kor pa lutedero ma giwaco ni jone pe gubino omiyo kit Kit ngec mo botgi ni gimito tic ki ngom. Owaco ni jo-nu myero gu coordinating ki lutedero kacel ki local leaders nyo lutela pa lutedero ma gitye meno tye i kin gin ma Okot John Amos okato kwede bene. Now ka wacito waneno kono gin kor tyen Okot John Amos en obino Oloko i omiyo pa cwar mono i lok kom ngom ma i kare ma ogengo tunu o convincing dano mapol ma gino bene ni pud tye ocung wa can ni omyero ki mi ngom wek ngom wek lobo gi gudong ki kelo investors wek lobo odong kun jo no obino kwero lok pa kot Jonah Moso kun nongo kot gitye ka waco ki lok ada lok ma konyo korgi gubino wa gin bene mito ni Omiyo pa cwak odong calo pa tongo nyo kalongo wek gin bene inen gin ma kilwongo ni dongo lobo. Meno aye gin ma lutedero bino waco i kot kun ma kot tye ka yabo wanggi i yo ma atir-ni. En pe ogeno olokke cen omedde ki temo niang lutedero. Kenyo dong pud peya wangeyo kany ogik iye pien neno ni tye security sensitive dok lokke tek mada ma wun Acholi weng wungeyo ni lok eni pe yot. kilibbe iye ki ryeko. Now, i kin kor tyen okot ma waneno odong aye nino pyeraryo wiye angwen me dwe me apararyo i mwaka alip aryo ki pyeraryo aryo. Gin ma kot otimo aye otabling gin ma kilwongo ni petition for censorship i kom member of parliament ma kilwongo ni Persis Namuganza ma nongo tye ka misbehaving pe tye ka conducting herself according to the standing order of the parliament maber kun gin ma bino timme iye MPs ma romo gin miya acel ki pyerabongwen wa abicel Gucwako lok pa Okot John Amos ma kun gi signing signatures kun kato limit ma tye 176 ma Parliament Uganda tye ki cik ni ka tek ki imiti lok ki cwaki myero at least dano 176 oket cing gi ma gicwako lokki ni so dano ma romo i wel eno ni gubino cwako lok pa ladit Amos, naka kibino gire ki censoring mego nyo MP ma kilwongo ni Persis Namuganza. Dong kono nino pyeraryo wiye acel me dwe me adek mwaka alip aryo ki pyeraryo wadek, ladit Okot John Amos oloko against homosexuality. Wangeyo ni lok kom homosexuality obedo deli acakki mwaka mukato kita bule gilwongo slange ke kun debate obedo tek full i parliament ki dong i kin dano. Kot John Amos okwero lajwac kun en waco ni gin-ni omyere. Kikwer lajwac parliament me Uganda okati ki cik against gino en i nino dwe 21 me dwe me adek mwaka 2023. I nino 23 me dwe me adek i mwaka 2022 en oloko onyuto Okot obino nyuto mitine me cung macalo cipika i nge rwenyo pa kwo pa Jacob Olanya ento ma kinyuto kiloko kwede ni guwek obedi ci en obino ye gin enoni according to miti pa pati NRM. I nino 27 me dwe me abicel kit ma rekodwa neno kwede me dwe me mwaka 2023, Okot obino owaco ni speedy investigation about Balalu omyero kutime wek o harmonizing situation between the herdsmen enoni ki dano. En okok ni pingo investigation i kom Balalu ni tye ka galle weko report pe bino kun waco ni myero gin kitim oyot oyot wek ki situation ku harmonizing maber. Ki dong me agikkine, i nino 21 me dwe me acel i mwaka 2021, Okot Amos ki lawote Lagen David ki MPs me Acholi Parliament ka gurup mukene gubino protesting against the delay me passing bill against homosexuality. Dano mapol i agago guyilo placards malo kun gikwero homosexuality under leadership pa Okot John Amos gin ki lareme Lagen David. Apwoyo neno live stream enini ibinongo link me part one ka ineno ci ibiniang ka ma oere ki iye. Pwoyo matek eno aye Okot John Amos dong ingeyo Acholi Parliamentary Group Chairperson manyen ma nyinge kilwongo ni Honourable.